Edon ahem korte banghini asomar apran dampiroi. Lakha 22 Sarupathar constituency kaparlopon Upper Majung Bapuram Singnar arong amekar Sarmon Teron lapen Mongol Sing Teron atum kortete asomar patumi penang an apor malom pen bangso pirthe pen chevoi pijui. Lasonsi isi manghumeme alam, edonvet asomar kosonsi elongvet alangtuk alongle apran kedamroi ma. Bonta pherangke atum labangso alam ahok kelongji aphan kesung kephovek ahem an humri damsi ahok alam longponlo. Alanglitum pen nangkethandun ateng ke atumi ke apai apo ta kam keklem dam-et ajok aphi abangsi kelangpon. Bonta koson pen lone hem pen kejui dam thekdun longledet ajok osomar banghini atum apran dam nangkoklo. Lapen hem pen kehelo kilometer 1 anta sose tahaiji osomar atum lang kejang dam. Lapen hadak monit kedam ta komvek adim. Anparta penang anvet alangtuk alongsi alanglitum jangroilo. Lapen halabangso alang kaharnuk lake 4 feet an doji lapen osomar apai abang asomar aphan chethek longledet ajok chiri dam-olo, bonta kelong damthu ahut ke langtuk alongsi inglangponglo. Lapen aning keduk pen apai abang banghini aphan ta hem chevanthulo. Kesung kephovek atum lake Ram Teron lapen Mera Beypi asomar Sarmon Teron lapen achor Sampri Ingtipi, alanglitum asopo kat Hirme Teron lapen Mongol Sing Teron, achor Serlin Beypi, alanglitum asopo amen kat Archim Teron. Neli men Selmon Teron lapen lapu neli mutum abangke neli amen ke Mongol Sing Teron. Arong ke? Arong abangke dak Upper Majung, Bapuram Singnar arong, 2 nong, Sarupathar, Nutun Sarupathar homosti. Tenang. Lapu ke. Neli ke aphi lo. Neli men ke Mera Beypi. Anu lang ke lapusi dak neli chibei bomlo, lang bomlo, mati mi ke apai pen apo ta bang kam damji pulo mai ke. Neliphan nangkang der mai neli ta lang longledetlo ha. Aphi ko-an ni 2 baji mane an apor ni neli khobor chelong rong lo khasi ni. Dak ni ke der an lo ha. Aso men nangthan do-ikji ma? Oso men ke inut akleng abang ke Archim pu kali, ne em Hirme pu akleng abang ke. Akibi atum aso abang ke Archim. Te asarpi sarbura amen than-ik tha. Asarpi sarbura ke ala Hirme asarpi sarbura amen ke Sermon Teron pulo, apai amen ke Sampri Ingtipi. Ako akibi atum abang ke, inut ke Mongol Sing Teron pulo, apai abang ke Serbin Beypi. Nangli men abang ke? Neli men ke Mera Beypi.